Alright, ni mali shɛli ni n yɛli zaŋ kpa di polo nyɛmi n advice ka m mali zaŋ tiri nir kam ŋun nyɛ ti tudu ŋɔ na nira ka be social media kpaŋ yi maŋ ka ti usiri social media maa wisely. Ti nyari tinduya ni ka nyari nɔŋ polo bɛ ni usiri social media shɛm. But kpe ŋ-ŋɔ sokam kumdila followers zuɣu. Kpɛɣu n follow ya ka a follow yi ma back ka bi mi the reason why o ni mali followers. Sokam forcirimi nyaŋa TikTok ni yina maa di bi zali ni sokam yɛn nyɛla content creators. TikTok yimina ni ti shɛba nyɛ followers bee ka ti shɛba nyɛ viewers ka ti shɛba nyɛ consumers. Di bi zali ni sokam yɛn create la content. Yɛltɔɣa maa n daa yina Facebook ghost names maa a ku yɛn nyami kaman yaa bani n ku yina n ti ku vali ʒi kaman ka a bi mi bini yi shɛli na. They have no idea about it ka di nyɛla yaa man zaŋli vaai likes pam di ko zuɣu because of O ka ti yɛri di yɛltɔɣa ŋɔ, o mimi kaman bini ŋɔ maa is a hot cake ka bɛ yɛri di yɛltɔɣa ka di tu ni o gba yɛli yɛltɔɣa shɛli din ni o yɛli yɛltɔɣa shɛli din ni din nyɛ dini maa bɛn comment so whether di viɛli bee di bi viɛla di chaŋ bee di bi chaŋ o bi lahi doli li o ku yɛrimi so din ni maa di tu ni ti yuli di zuɣu ka bɔri sanity tiri ti northerners on social media and ka mali kuŋ ni ŋmɛ n-ti Daya mini Dagbaŋ forum as a Dagbambila and as Abdulbasit Kulichiri maa mi Try yɛrila yɛltɔɣa shɛli Dagbaŋ Youth Association a ni nyɛ ma ŋɔ maa di yi pa nti leela m ba Jango ka ninkurugu n-nyɛ ma so I'm part of the youth ka mali suggestion. I would have liked ka ti next damba din yɛn wa ni any other project din yɛn kana ka di nyɛla Dagbaŋ project n-nyɛli be it is a chuɣu is a something ka ti nyɛ daya ka bɛ workiri kaman di ti nyɛ lirigu ka bɛ workiri shɛm maa. I want to see an initiative from Dagbaŋ Forum or Daya ka di ku ʒɛya Dagbaŋ Forum yina ni bɛ ti niŋ ŋɔ ti Dagbaŋ dambɔŋɔ maa ni yɛn kana maa Daya niŋla binshɛɣu ka di ʒɛya we are doing something from investors ka bɛ yiri like Daya niŋ ŋ-ŋɔ ka di ku nyɛla ti nyarili ka di pa always because the last time ni daa nyɛ Daya vagɔɣu ni ka n daa nya ba ka ti lahi nya ba the next thing ka di nyɛ vagɔɣu ti mi ku tooi kpa Daya Dagbaŋ Youth Association ka di nyɛla eh kuba zuɣu ka ti kpali mini di vammili zuɣu di tumi ni ti kparili ka development gba beni so I would like to see Daya eh, as a, a member of Dagbaŋ Youth Association n suggestiri mi let us see you work innovations improvement ka ti nyari kama creativities yirina Dagbaŋ forum di yirina Daya puuni ka ti ku nya this is what Daya ni yɛn niŋ ka ti ʒiya n-ti nya posters ka binshɛɣu niŋ big coming from Daya binshɛɣu niŋ big coming from Dagbaŋ forum but we shouldn't see you ka di ti nyɛla kaman ti ti ku yɛn nya ya eh, ti bee n-saɣi China ŋɔ ni maa yɛn ŋarila bihi maa ti bee n-saɣi eh, Dagbaŋ bihi maa bɛ ni boli ba la yoli maa di kɔŋko like like di viɛli pam yi ni yirina ni lala kuba maa shɛm maa di viɛli pam but ka kubili ka kubili maa ko n-nyɛ Dagbaŋ zoobu like innovations mini inventions gba yi yirina Daya puuni. Ti ŋmaya ti bɔri laa pam. So ti niŋdi laa maa di viɛli pam ka yɛn yɛli last yɛtɔɣa n zani actors zaa zaani pahinya suɣulo as Daya is concerned Dagbaŋ forum is concerned Dagbaŋ n nyɛ first Dagbaŋ mi ni nyɛ first maa ti ni daadama nim mini ninsalinima maa ti employment niŋ very very important ni Dagbaŋ zooi so yɛn suhila Daya N suhi Dagbaŋ Forum, n suhi Dagbaŋ nanim ni ŋun kam beni. Eh, din tooi niŋ ka di pa di zaa m-bɔŋɔ maa, in case ka binshɛɣu ti lahi yina about Dagbaŋ yɛltɔɣa, maybe di yimna ka di nyɛla loorinima yɛltɔɣa, pala zuɣu yɛltɔɣa, chɛli ka ti doli Dagbaŋ GPRTU nima n-solvi li. Di yi yina ka di nyɛla bolli ka ti ŋme ka bɛ ŋariti, chɛli ka ti doli Northern Sports Authority n-solvi li. So lala n-nyɛli ka ti yɛn suhiya binshɛɣu yi ti yina ka di nyɛ filim yɛltɔɣa, yila yɛltɔɣa. Chɛliya ka ti doli Dagbaŋ Entertainment Authorities like MusicGa Northern Region, Gamro Northern Region di yi nyɛ filim yɛltɔɣa ka ti doli Talihood bee Nordrafin nima bee Galinoff nima n-solviri di ti yi doli li a ni nya ka di niŋ easier ti gba because Naawuni bi niŋ Naawuni bi tiri niŋ yɛla zaa a ni tooi yina ni a ti zabili but din paai field maa a yɛn vali la shinkaafa mɔri ni vali ka di nyɛla ka lahi ka di niidira di di niidirila yɛltɔɣa so n tiɛha ni mali kuŋ shɛli ni ŋmɛ n-ti Daya mini Dagbaŋ forum bala maa chɛliya ka ti yɛn zabiri Dagbaŋ zuɣu ka ti sabiri ka involviri department shɛŋa ti nini ni tiɣi ka ti kpali zali Dagbaŋ Ni last side maa bani n-nyɛ ban be di puuni maa n-ti Abdulbasir Kuchiri a kuɣulana as always Yusuf Abu Tirzɔŋ a nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti dropiri awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Peace out.